bersyukur, Lé. Seger titiang. Coba tarung ngadeg di ajeng ci ngaé-ngaé. Mupakti josan. Iya, Pura Dalemé iki lewat jalan tol. Yang berpikir nih, adi tumbén Calonarang dagang sing ada di semua dagang. Terus semua semeton titiang sareng sami, lang ya nih. Kan nih, ngencoh joh, kebakti joh, belanja joh. Yang penting tetep sing joh ngalih pungupa jiwa di Bono tetep adalah hal yang luar biasa. Nyén masang tenda misi glénér-glénér gitu tuh. Cara resepsi tuh. Tongos pusat tetaring sing nyambung ngajak tenda tuh. Ini ganti deh, ci negak ditu. Supaya sagung alit nganten kembali. Nggih, kalau ngomongang gumi niki luar biasa. Tumbén Calonarang jam 12 ngawit. Yang adi makemit di muka. Calangé, "Pak, penuh, Pak." "Nggih, napi diki parkir lebih aman." Nggih, les mara mulai papang barong. Tan jam 12. Sisia. Bénten 12.30. Mara condong. Jam 1 lebih seperempat penasaran otaké. Iseng waé. Wah, pol, payah, Pak. Nonton, Pak. Lewat di tukang yang, Pak. Nut, kenapa yang penting idang lewat. Tongos setengah. Yang kini saya tengah, nyebrang itu, sret, ke belakang, wah, musuh ke belakang. Oh. Ke di Pura Dalem. Ternyata uling ditu mai itu pak sebenar. Awalnya jalannya muter. Yén ada jalan tembus uling Pura Dalem ditu, loh, di jalan raya, parkir mau jalan mai muspul sekalian. Kamu malu ke puskesmas tuh. Artiné raga gaé mula kéto leluhuré pidan dueg-duegné, coba pikir yén jani raga ngorang lebih dueg kén leluhuré bobok. Karena leluhur pidan hebat menciptakan sebuah proses, jani raga hanya tinggal mengikuti proses-proses yang ada. Orang guminé jani, gumi bungancan wayah, seken-seken wayah. Nyetang adan guminé wayah jani. Pidan ka pura mabakti, jani ka pura mabelanja. Pidan mabalih Calonarang, nunas ica pang maan slamet, jani mabalih Calonarang, pang maan ngidang ngajak tunangan. Di belah magisi limané kéné ah.